Apnumet, masigurado nga wan ti agsuitik. Dagiti agmando iti eleksyon iti Board of Directors ti ABRECO, aggapu iti sabali nga kooperatiba. Pagsublian tayo, Bridget Mayo. Kumikom ti ABRA-ABRECO Cooperative amang isagana kadagiti listaan ti consumer. Dagiti balota ken da dumapay ama aramat para iti eleksyon ti Board of Directors inton December 13 ken 14. Ngem saan akas iti dati, aggapu iti sabali a kooperatiba ti mangmando ti eleksyon. I want this election as possible kung makita credible ta haan nga da kami na po nga taga-ABRECO iti mismo nga manggamulo although iti da mga preparation na da kami. Kas na pagtutunusan ti Department of Energy, NEA, CDA ken Philippine Electric Cooperative Association, agasistir laengen ti papel ti ABRECO. Mangnamnamamet dagiti member consumer abotante nga da pagbaliwan ti maangay nga eleksyon. Sulat tayo so kanya ka ma'am. Ayun, diya mo amuti ka panunutan to yung sumublat. Ada ti election committee ang madutukan iti kada distrito, isuda ti agpabotos, agbilang ti botos ken agiproklama ti mga bak. Bridget Mayor, nakatutok, 24 oras, Ilocano.